Reit, mae'r wythnos hon yn wythnos i godi ymwybyddiaeth am awtistiaeth. Un teulu sy'n byw efo'r cyflwr ydy teulu James o Cross Hands, ac mae Marie James yn ymuno ni rwan. Sut ti, Marie, croeso cynnes atyn ni, diolch am atyn ni. Tristan, y mab, o'r teulu sydd efo awtistiaeth. Sonia i ni, faint oedd o pan gael y cyflwr i ddechrau, neu gath o'i adnabod i ddechrau? Gas Tristan diagnosis o awtistiaeth pan oedd e tua 8 mlwydd oed. Diagnosis cyntaf Tristan oedd sgwrs ac oherwydd ni, wnaethon ni ddim ceisio cael diagnosis awtistiaeth tan bod e'n hwyrach tyma bach oherwydd taw lebel a'i lebel oedd e, ond lebel pwysig iawn oherwydd oedd hwnna'n agor drysau i ni ar gyfer fod yn cael darpariaeth oedd angen arno Tristan ar gyfer ei addysg a hefyd i ni fel teulu gwell wybodaeth ynglyn â, neu gwell ystyriaeth tuag at pam oedd yr ymddygiad fel oedd e gyda fe a pam oedd yr obsesiwn mawr gyda fe ar gyfer ambell i beth, obsesiwns dwys iawn. A trwy'r diagnosis, fe geson ni wedyn edrych mwy mewn i'r cyflwr a cael gwybodaeth oedd angen arno ni i fod yn gallu helpu fe i datblygu y gorau gallau a i gyrraeddu potensial. Mae spectrwm awtistiaeth yn eang iawn yn dywe? O di, mae rhai yn gallu fod ar cyflwr yn ymharu siwr gymaint bod eisiau gofal gyda loes arno nhw, a rai eraill yn gallu ymdopi yn iawn a byw bywyd gweddol arferol, ond dwi yn credu bod y problemau gwahanol sydd gyda pobl, ta ble maen nhw ar y spectrwm awtistiaeth, a dwi ddim yn hawsach falle i bobl sydd i weld fel bod nhw'n ymdopi a bywyd arferol i fod yn neud ni oherwydd y problemau gwahaniaeth maen nhw yn gwynebu trwy goffod fod yn trial byw bywyd. Oedd Tristan yn 8, o'ch chi'n dweud pan gethoch chi glywed bod awtistiaeth arno fe. Siwr nath e newid pethau chi? Oedd mewn un ffordd dipyn o relief o wybod beth oedd e, ond wedyn effeithiodd ar eich bywyd chi fel teulu, fi'n siŵr do? Wel, oherwydd bod Tristan a gofid dwys iawn ar ei iechyd a ni'n byw bywyd o ddydd i ddydd ar bod e'n fabi bach, oedd newyddion o cael gwybod bod awtistiaeth arno fe fel cyflwr hefyd yn agor drysau ni fel o'n i'n dweud a codi pwysau mawr o'n ysgwyddau ni o safbwynt meddwl bod Tristan yn goffod wneud pethau arferol a bod ni yn goffod ceisio i weld fel o'n i'n gallu helpu fe wrth derbyn bod awtistiaeth arno fe, oedd ni wedyn yn gallu edrych ar strategaethau ar gyfer cyflwr yn uniongyrchol i gael gweld fel o'n i'n gallu symud mlaen i gael sicrhau bod e'n cael y darpariaeth oedd yn addas iddo fe a hefyd bod e'n y lleoliad addysg iawn a bod y pobl oedd ei amgylch yn ystyried pham oedd yr ymddygiad fel oedd a bod well darpariaeth iddo fe. Yn bwysig iawn i gael gwybod yn gwmbws fel i helpu fe. Beth oedd yn iawn iddo fe, yn dyfe? Fel unigolyn. Felly sydd fath o gefnogaeth sydd i gael allan yna? Wel, fel i rieni fel finnau, mae yna ganghennau ledled Cymru sydd yn gwirfoddoli, yn gweithio'n gwirfoddolol i Gymdeithas Awtistiaeth Cenedlaethol Cymru a dwi'n redeg ar gangen lleol yn Sir Gaerfyrddin a mae rhannu profiadau gyda'r pobl eraill yn bwysig iawn a cael y cyfleoedd i wneud ni yn Sir Gaerfyrddin i ni'n gallu cael sesiynau caeedig i'r cyhoedd sydd yn Cinema Cross Hands er enghraifft i edrych ar ffilm gyda'n gilydd a ni'n cael sesiynau chwarae yn Cwtch Chwarae yn Capel Hendre a ni hefyd yn mynd i nofio ym Mhanclas yr Gerll Llanfynydd. So mae cyfleoedd yna i deuluoedd i ddod at ei gilydd, i ymlacio a fod yn awyrgylch sydd, maen nhw'n gweld fel yn awyrgylch saff diogel iddi plant nhw. Os mae yn anodd iawn i feddwl am mynd allan a blentyn pan mae'r ymddygiad ddim welle yn arferol a yr gofid sydd gyda teuluoedd o fel mae'r cyhoedd yn mynd i ymateb iddi plant nhw. A dwi'n siŵr bod hi'n bwysig addysgu'r cyhoedd am sut i ymateb achos diffyg dealltwriaeth ella sy allan y gyffredinol. Ie, wir. Mae'n bwysig, wthnos fel hon, yn bwysig i ymledu gwybodaeth am awtistiaeth oherwydd
y gobaith yw fydd pobl falle yn fwy caredig i bobl ag awtistiaeth, bod na llai o farnu ynglyn â ymddygiad, a bod fwy amser yn cael ei roi i bobl pan maen nhw allan yn y gymuned. O chi'n sôn bod Tristan ag obsesiwn am ambell i beth, ond mae'r obsesiwn yna wedi arwain at lot o wybodaeth am nifer o bethau hefyd, yn diwe? Odi. Os y'n ni'n gallu, fel mae bob obsesiwn yn datblygu gyda Tristan, os y'n ni'n gallu ffindo modd o bod e'n gallu dysgu trwy'r obsesiwn. Yr enghraifft oedd minis oedd yr obsesiwn mawr blynyddoedd ôl gyda fe, a ni ffili mynd mas yn y car heb bod ni'n troi a dilyn mini os oedd e'n gweld un. A oedd trwy hynny nath ei ddysgu i liwiau a rhifoedd a'r ysgrifennu braidd, na'r sart o'r diddordeb yna. Felly posib lliwio fo mewn ffordd positif yn y diwedd. Ie, wir. A'n bron popeth i ni'n gallu ffindo yr egin bach na, gallu ddysgu hwn trwyddo yr diddordeb. Ac dwi'n credu bod e'n bwysig iawn gyda plant sydd ag awtistiaeth fel Tristan, bod nhw'n dysgu trwyddo diddordebau yn hytrach na beth bydden ni'n gweld sy'n bwysig iddo fe ddysgu. O, diolch am ddod mewn ato ni, Mari. Mae'n am rannu profiadau gyda ni hefyd. Gai ddweud bod un peth, mae Paul Davies ar hyn o bryd yn ymgymhori am greu deddf awtistiaeth i Gymru i helpu sicrhau bod pobl, plant a pobl sydd ag awtistiaeth yn cael gwell darpariaeth ag yn help i sicrhau ni. Ie, sicr, mae hwnna'n bwysig iawn yn diwe. Ydy. Diolch yn fawr am ddod i mewn ato ni. Cofiwch ni at Tristan. Diolch am y cyfle.